можно ли подписаться, когда лайк нам дан? Там еще и бараул бар еще. 1, 2, 3. شوف الحركات شوف الحركات شوف الحركات بسم الله تكفى يا ابو مهدي لا تنتظر القهوة يلا بسم الله اي بسم الله يلا راس تحت راس تعال تعال Έλα βρε. Δώσε γκάζ μωρέ ανάπηρη. Δώσε, δώσε. No.
Сия норма, норма. Сия туба, туба. Сия норма, норма. Сия туба, туба. Зория мала умане. Сия зафаране. Раза зория. Бия, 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 бия. Герцу чамана фаровуне. Не видно, кочо перизам. Аминчо, аминчо. Вой, вой. Вируш, вой, вой. Вируш, ааа. Allô, Nam. Allô. Eh, wa. Bonsoir. Ou ana b'idek accessoire. Kifak? Alhamdulillah. Ha ha ha!